Je raconte donc, c'est un long poème qui s'intitule « Il faut que l'oubli passe » et s'étonne lui-même. Alors c'est le début du poème. Le fleuve resté jeune ignore jusqu'à notre départ. Nos yeux plongent pourtant dans une nuit sans fond. Ô mer, que peut-on mettre dans une petite valise, hormis la tristesse et l'horizon empoussiéré? Pour ma part, j'ai glissé une tenue de rechange, une chemise reprisée, un pull au cou fleuri, en plus d'un pantalon surpris par ma croissance. Ajoutons à cela l'aube pâle, fidèle à ma fenêtre, un nuage déguisé en pansement et qui se plie en quatre pour recouvrir mon entaille profonde. Ah, j'ai oublié. Ces scènes de la vie rangées à la va-vite, photos en noir et blanc, mon visage enfantin, les cris du marché déversés sur la grande place, ces matins clémentines ayant pris goût aux lèvres, l'appel à la prière, un dernier son de cloche, et le secret épais de mon début de puberté. J'y ai placé aussi les grandes espérances, le seul livre à me suivre à grandes enjambées. J'emporte cette langue française riche et belle, première offrande de naissance reçue dans mon berceau. Mes rêves à ciel ouvert dans la cour de récré, un adieu d'encre noire à mes amis d'enfance, à l'espoir insensé qui me servait d'escorte. Quelques lucioles aussi, assez pour m'éclairer, sans oublier cet arbre étreignant l'indicible et le dormeur du Val retrouvé sur ma route. Défaillance ou défaite, je crois bien qu'il n'y a plus rien à faire ici, car apparemment Dieu lui-même s'est absenté. Pardon, je dis cela alors que je sens déjà un souffle sur ma nuque pour les jours à venir. Le cimetière résonne de mille et un échos, le tombeau n'a plus place pour celui qui s'éloigne. C'est fini. C'est fini. Je m'en vais une fois pour toutes. Je ne reviendrai plus à Chlef, à Elasnam ou à Orléansville. Une ville qui change pour un oui ou pour un non. J'en ai plus que marre du périple d'objets, de l'enfant dessiné d'un seul geste et d'un trait de fusain, des chiffons en lambeaux, des pierres de colère, des ordres bien ordonnés à la Hansel Kiefer. Je sais bien que la fresque dit tout ou presque, et l'on ne trouve rien de comparable dans mes écrits. Surtout qu'au vu du sanglant miroir, ma plume a bien du mal à poser un regard juste. Les phalanges s'échappent de ma main étroite pour coller aux anfractuosités d'un mur que je n'ai plus force de nommer. Je ne pense pas que quelques phrases puissent cerner l'ensemble du conflit, ou qu'il faille attendre du vitrail endimanché et qu'il m'aveugle d'une révélation. Mais ça barde encore depuis la veille, ça tire à l'endroit même où je me trouve. En effet, autant que je m'en souvienne, hier ne s'est pas présenté comme un hôte de marque, tout juste rentré du collège, pas encore remis des calculs savants. J'arborais un large sourire qui ressemblait à un enfant, jusqu'à ce que le tragique vienne me prendre dans ses bras. Mais je m'arrête ici et ce n'est pas facile. Devant moi, l'on m'incite à faire état des lieux. Il va falloir trier, partir, mais juste avant, tirer un trait, sortir de soi, naviguer à présent entre l'élan de vie et cet arrêt de mort. Ma mère ajoute qu'il n'est plus temps de laisser à ce stade le poème ou quiconque me prendre d'assaut. Le raisonnement déserte le premier étage de mon HLM et le moi propre n'a que peu d'importance. Détourné de mon lit, je ne sais plus quoi emporter, sinon ces restes de cahiers venus à ma rencontre. Qu'est-ce que tu cherches encore? Crie une voix dans la demi-obscurité.
Est-il nécessaire de s'encombrer du papier arraché? Dans l'habillage tremblotant, ces quelques pages rendraient compte, qui sait, du lent vertige du départ, sans que l'on y trouve une virgule mal placée. Des bancs porteurs de changements, des arbres alignés qui semblent ignorer le sens de la séparation. La rue d'Isly gardera en mémoire les pas empressés de mon enfance. Si je ne suis plus là, à répondre aux mendiants, trouvera-t-on encore de frêles silhouettes pour se réjouir de ces trottoirs timides, du défilé imperturbable du réverbère? Le charroi tout autour ne se prive pas de voiler la perspective. D'ailleurs, qui peut imaginer un petit prince dans ce flou, mon jeune frère rêvant de vivre jusqu'à 100 ans? Tout ce qui gronde en lui et qui ressort silencieux. Envolé depuis peu, je regarde tout ça de haut. Il faut que l'oubli passe et s'étonne lui-même. Voilà, c'est le début du poème qui sera assez long, voilà, qui va sortir bientôt. Voilà. Merci beaucoup à tous. Merci, oh ma parole.